yakin dan isbatul yakin. Termasuk yang manakah keyakinan diri kita ini? Nanti satu persatu dibahas di video selanjutnya, dari mulai ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin, sampai isbatul yakin nanti di video selanjutnya. Sekarang yang dibatas hanya sebatas katanya dan katanya dulu. Kata siapa? Kata kedua orang tua kita, kata kakek nenek kita, kata saudara-saudara